Boddalal ókkol, ziín tabbi ókkol asé, iínoré nocúriba. Iínoré ekbare honó din nocúriba, kiyamot tok, mout foijjonto. E dalalor duara, tabber duara, gulamor duara, añáráttu dec sára koumi sára ói giyé de. Yián tu uggúa iye ibi dalala. Cóitane bála hotá hoó. Cóitane bála hotá hoó. Te cóitanor añáttu bála hoó foribó niki? Cóitanor añáttu activist bana foribó niki? Eé? Matá hoón nodiyóre, oçé zaile, zaiyóre baade zasé, híba koumor hotá hoiyóre tuáñra dec, tuáñr decór hók loi dibo de né? Amerikaye dec loi dibo de niki? Eé? Óine? Faltu hotá hoite hotá no fo diba, hon no óiba? Hon faltu óiba? Eé? Añárar zoinno ziín niki asé. Rifujir mazé aijja 10 bosór foijjonto zedún zulum goijjé, e fathi ibá, e tabbe ibá, dalal ibá, dalal iín, honó din Rohingya koum ói no fare. Hítarare kiyólla tuáñra Rohingyar activist banor? Anuaijjar magire, óti zedún maiyafuain asé, maiyafuain hone banaiyé de, óde óde dalal ókkole banaiyé de. Iín óde tarár cíñor óde óde. Rohingya koumor dalal ókkole, Rohingya koumor elómdar ókkole ziín niki fonná sonná fore híin kini loi féle. Eder fuain diye kini loi félibo, ende foicá diye kini loi félaibo. E añárar zoinno koumor bútore, gurufór bútore, zedún dalal tabbe ókkol asé, iín Rohingya no hoiba honódin aijja lóti. Tuñí ya hoiyé de yián to bout bála. Muúntu ar Rohingya no hoiba iínoré. Activist no hoiba. Bodmaci goitte zaga no fodde na, bála bála hotá hoi, nosiyot gorí gorí oro. Koumoré duhaite zaga no fodde na. Dec loito mone hoile decor bútore golo goi, eçé hotá no hoiba. Dec loito mone hoile fuain do, ezzon ezzon. Decor malek óito mone hoile. Yián asé de. Eçé tuáñre honó ki kessú no goríbo. Honó ki tuáñre modot no dibo. Rohingya koumoré. Rohingya koumor bodnam goríbo. Foicá hori asé de suri hái felibo. Ze honó surote cokol banaiyóre. Bálai dahár buli hoi, cokol banai, tuáñra bálai gorer buli, tuáñra ziín asé beggún suri loi félaibo de, eddur zan, eddur goríbo de. Yián yad rakíba. Bar mulukor dalal ziín niki asé, maiyafuain óti morotfuain óti. Ziín eile buzila gorer, híinor hotá hoó no forer. Ziín magiya gorer, híba Rohingya ói no fare. Tuáñra Rohingya no bazaiba ibáre. Magi honnúa, ziba zena gorer híba, Anuaijjar magi híba zena gorer de. Híba ekkán matá hol loi no farer de maiyafua híba. Tuáñrar koumor zasé zimma keéngori loi faribo? Allar hókum ekkán mani no farer de híba. Tuáñrar koumor zimma keéngori loibo, tuáñrar bálai keéngori goribo íbattún, íbar bútore bálai ki asé? E faltu maltur hotá eçé aniyóre, tuáñra eçé fúnaiyóre, añárar demakkán gorom gorí de félo. Hétolla hoóidde, iín tin kilip ba tin dila foñsa kilip, iín anór duara añárattún demak hóraf ói zagói. Te Allaye beggúnore hedayot douk báiyain. Onoráttu honó activist no lager. Tuáñttu dec loito mone hoó ne, eçé no matis. Decor bútore gol. Añára zebálla toiyar, tuáñra toiyar ó. Zodi zaiyóre, aittar dóri faijjor dóri tuáñr dec faiba de. Tuáñr dec iya faiya. Tuáñrar hone ki bisar gorí no dibo. Tuáñrar decor tuáñra sóol goi. Tuáñrar decor tuáñra alok goró goi. Eddur ham. Eçé de asé duha di di, duha di di, koumore besa kina gorí gorí, mozulum tuzulum hoi hoi, dec bideci magi magi oro, e koumore de asé toba gorí felaiyó. Koum beggún gumra ói giyé to. Rifuzi ma sosai. E Dilma Muidda bóle hoó de, Dilma Muidda hoó de íba manúic ki? Tuáñra aijjó rifúzir maincé hoi faro né? Sino né? Sinile híte kiyólla, kiyólla gorédde? Bormáttu thiañ aní Ruáingga koumoré de asé rifúzir mazé musáada gorér, tuáñra kiyólla dedde thiañ iín? Sá hoó zai. Tuáñrare bisibólla, tuáñrar holla héçe bisibólla, Bormar hókumotoré, Mogoré bisibólla. Suddir bolot ókkol, jahil ókkol. Hé? Dil maudde ibá ki? Hoi faro né yián? Dil maudde ki hoiyé dé, tuáñra loi ki ettefak goijjé dé? Tuáñra héçe dhor boinna hoddúr né rifúzir mazé? E bolotor fuain bolot ókkol. Kiriyaré tará giya gorédde, musáada, musáada de hoddé niki? Bormar foisá loi tuáñrar rifúzire kine diri 1000 thiañ di, 2000 thiañ diyóre. Toóde tuáñra tabbe goittó dór, dalali goittó dór. Tuáñra héçe ki zimmadari goródde? Hé? Ruáingar zimmadari goríbolla, hédmot goríbolla, tuáñra uiththó buli hoór fañs zinna guruf. Ó gorur fuain goru ókkol, tuáñrare hoóidde. Hítar loi ki dil maudde ki? Koumoré besedde héçe tuáñra saáriyo de, tuáñrattú kiyólla uçá foijjé. Ar noóile tuáñra zodi héçe zodi zimmadari gorí óile koum besedde hín nodohór giya. Héte hone sippa gorí aró koumolla ki gorédde híyan tuáñrattú hoó no foribó? Ruáingar hók, Ruáingar rait zedin aiyé, hédin zaiba de. Eçé honó zimmadare no kolaiba, honó de asé ki lidare no kolaiba, rifúzir mazé ze dinor mutafe soler, din mutafe no soler, híinore bakit gorí de félo. Koum no buli hoiba híinore. Dinottú nela di félo, decóttu nela di faro, rifúzittú nela, zintú faro, híintu hótom gorí félo híinore nela diyóre. Sáf bono sai. Sáf bono, sáf bono. Zedin sáf boniba, fak óiba, hédin zomine dhahaibó tuáñrare. Tuáñrare zomine yá dhahar. Tuáñrattú sóiyi ówa foredde. Tuáñra zomin faiya yá. Suddir beiman ókkol. Kiyé foicá diyóre de asé ki na hoó, din bisi félor. Foicá diyóre koum bisi félor. Foicá, foicá, hána, hána. Tuáñrar dóil maincóre mari félile, haçi félile, to feth no fure de, wallahil azim. Héndilla ói giyói diya tuáñra. Ar hoddin baade sét felaibó tuáñrare. Suddir bolot ókkol. Lidaror nam dórodde. Lidar no, hátiyar lo age. Zominot marlam. Tor zomin tui só. Ruáingar nam dóri Mogore bisibolla, Bormare bisibolla torika banodde nai, foicá hontú anodde kintu? Tor baforttú anodde nai foicá? Suddir beiman ókkol. Ini saide duyus ókkole sairiye. Duyus ne fañs zinna duyus zindigi asé, fañs zinna duyus uggúa baindi hoóddiya, ini de sairiye. Suddir ga, suddir munafek ókkol, lozi ókkol, keén goittám babba inore ya. Etolla thík ói zogói. Ar sete bede no goijjó, demak hóraf no goijjó koumor. Dec loito mone hoile, hátiyar dóro goi decót zaiyóre. Ere Bangladecor mazé bodmaci no goríba, rifúzir mazé. Añára uggúa fati, uti uggúa fati, iti uggúa fati buli hoi, nam di diyóre dhahaiti no goijjó, zulum no goijjó koumore.